Jamrock Home. Presents Family Matters. Jamaican movie. Starring Sister Petra, Ethic Boss. Good morning, Miss Alice. How you doing? I am doing okay. I'm here relaxing myself and seh mi a go do some work. What you mean by if I remember that I'm supposed to bring the partner draw to you? Miss Alice, I remember. Is me you really doing like that, Miss Alice? I don't expect for you to pick up your phone and call me. You know that by a evening I would have bring it, but I have to do likkle work inna di yard first, you know, Miss Alice. Shame on you, man. Mi and you can't be good friend and you doing that to mi bout you picking up phone, deh call mi bout partner money. I have it, ma'am. Miss Alice, you wasn't calling me to find out how I was doing, because as you call mi so, you get to the point seh you was just checking up if I wasn't coming with the partner money. When I finish what I'm doing, I will come. I was just picking a little bit of pepper so you could get some, ma'am. I don't like that, you know, Miss Alice. Mi and you move too good for you to be doing that. As if I would have the money and don't pay you your partner. All right. I'll see you later on. I'm just picking a few pepper, and then when I just tidy up the place, and then I'll come and see you. You hear me? All right, good, good. What a feisty and bright woman this a yah. Eh? Imagine the woman know seh I woulda bring the money come give her, and the woman really pick up phone and come call mi bout partner draw. What she do? It look like she nuh have nothing fi do. It look like she nuh memba when she never have no food fi nyam, seh a mi give her likkle food fi nyam, and mi used to buy ton cornmeal, cook ton cornmeal fi her. Eh? And now she step up inna life, she waan come look down pon mi bout deh call mi fi partner draw. Mi tired a this, you know. What kind a partner money she coulda want so early inna the morning? Eh? I don't even tidy up the place and the woman deh call mi bout seh she just checking to find out if I have the partner money. Grandma. Yes? Ready fi gone school. So what you come to mi for? Mi go inna grandfather room, but him a sleep. Mi nuh have no money fi fare day, Grandma. You don't? So why you never wake up your grandfather? Him a sleep, never waan wake him up, Grandma. You should have waked him. Errol, I don't want the botheration this morning, you know. I cannot take it this morning. So just give mi money and mek mi gwaan. That is what I'm going to do. And who tell you that I have money on me? Eh? Errol, I'm not into it this morning because you know that Miss Alice just called me telling me fi carry partner money come. Grandma, mi nuh waan hear bout that. Grandma, mi late. Mi late, Grandma. You is mi grandson and mi can't tell you how mi upset this morning. All right. You see, you don't look at me. How much money you want? 2 grand, Grandma. 2 grand? It's because you see seh mi have 2 grand. You sure it's how much you want? Yes, Grandma, 'cause dem a go have bounce about and ride and we haffi pay fi go inna it. You mek sure you carry back a change, you hear mi? Yes, Grandma. Anyway, is school you going? Are you ready for school? Yes, Grandma. Come here. And your clothes set like, come here before I rip off your clothes off of you. You coming out of the house with your clothes look like this, your shirt out of your pants? Grandma, mek mi fix. No, I'm not allowing you to fix it. I know unu young people. You think you can fool your grandma? You think mi coming like a anybody? Turn around, let mi fix your clothes on you properly. You should have known better than that. You come to mi for money and your shirt out of your pants. I better. Grandma, yuh a drape, Grandma, yuh a drape mi up, yuh know. What you doing? You flashing on mi hand off of you. Fix mi clothes, mi. I am not going to allow you to fix it because next thing you go drop it, your pants way down to your buttocks, and if you ever do that, I deal with you. So you must look like a gentleman. People will tek you like seh you is a boogie yaga. Is how you carry yourself. Fix up it up here so. Grandma, a nuh so we wear we pants up deh so, Grandma. A nuh so di guys dem wear it, but a so yuh gwaan wear it. Mek it stay up here so. Yuh hear mi? And mek sure so when yuh come back too, it stay on yuh. Hold up yuhself properly. It look like yuh don't even know how fi tie yuh tie. Grandma, from last night mi head a hurt mi, yuh mek mi head a hurt back, yuh know, Grandma. Sorry. Oh, Oh, mi grandson, mi not even remember fi ask yuh how yuh feel. I'm sorry about that. Oh, Lord. Don't feel any way, man. It's just that your grandmother love fi see yuh. Look how yuh look neat and nice. Yuh look just the way how your grandfather look. Mi a go 'cause Petra wait pon mi, yuh know. What yuh mean by Petra waiting on you? You're not listening. Anyway, where is your umbrella? I soon get to that. Where is the umbrella? Mi leave it inna house 'cause Petra seh she a carry fi her own. So it nuh mek sense mi carry one to grandma. What yuh mean by Petra said she gwaan carry fi you and her? So you're trying to tell me umbrella is in the house and yuh gwaan mek Petra carry umbrella fi you and him? Who, you and Petra is who? What, unu is what? A mi best friend, grandma. Best friend what? Right this instant, make sure is the last you ever use that word out of your mouth. Petra? That little girl? So, oh, haven't I warned you about her mother? Eh? Yes, grandma, but a nuh mi and her mother a friend, a mi and Petra a friend, grandma. Well, listen to me. The same thing that happened to the grandma don't hand down to her. Her grandmother is wicked. That means that she's wicked. No, her mother is wicked. Mi nuh see no wickedness inna her, grandma. The whole family is wicked. She nuh wicked, grandma. You hear what I'm saying? I said, from the top is wicked, the bottom is wickeder. And I said to leave out our company. What? What you doing? You're standing up. But grandma, no. Is stand up, you stand up here arguing with me and you this born? No, grandma, but a mi only friend mi have. I said to drop her. As simple as that. I don't want you to keep any friend with her because the breed of them is destruction. How much more should I explain to you? Are you listening to me? I know what is best for my grandson. You hear me? Nuh think so, grandma. Honey, please. I don't want me and you to ever have this conversation. Make sure, as long as you's gone to that school, you don't mention Petra name to me ever again. You hear me? Grandma, mi late. All right, have a good day. And remember when you're coming back to make sure that your shirt is in your pants. You hear me? Oh, no. Boy, I'm telling you, these children, you know. If you follow them, you lose your testimony, you know. But I'm not going to let Errol let me lose my testimony. I am tired of talking to Errol, and if he don't want to hear, well, all right, he have to feel. Oh, the rain is coming down, but, oh God, Miss Alice, you disappoint me. You disappoint me so bad, Miss Alice. Daddy! Yes, mi child, mi deh inna di kitchen. Mi did a look fi yuh everywhere, yuh know. Good morning. Good morning. Daddy, yuh never remember seh mi tell yuh seh mi have di book list from when, and teacher deh seh wi fi carry di book dem come a school. But mi child, mi cyaan buy dem yah now because a end a term now, and if mi buy dem, yuh nah go use dem next term. So it dat come like seh mi a go blow up mi money. Den Daddy, wah mi a go use? Mommy a seh mi fi borrow book from Errol, and Errol have fi use him own book. So all yuh do, yuh just borrow him book and mek sure seh when yuh borrow it, yuh tek it inna good condition back to him. Okay. Because yuh know yuh love it inna your bed, so yuh can nasty up him book and sitten. Alright, Daddy. Bwoy, yuh cyaan do mi bad, sah. Alright den. Alright, mi a come go along a so yuh memba seh wi don't have sitten a school today. Yeah man, mi memba. Mi a gi yuh 4 grand so yuh can go inna each ride. Right? Yes, Daddy. Thank you. You're welcome. Mi appreciate it, yeah, Daddy? Yeah man, no problem. And mek sure seh yuh behave yuhself when yuh go a fair, yuh know, because mi know unu love ramp and unu will injure unuself. Yes, Daddy. Mi will listen wah yuh seh. Daddy, suppose yuh hear how di rest a pickney dem angle di teacher dem sometime. Well, yuh nuh try follow dem because yuh know seh mi come a school come buff yuh and disgrace yuh. Mi? Mi? Yuh think seh mi deh go try dat? Mi nah do dat. Mi seh sometime when mi hear how dem angle di teacher, mi seh, oh God, mi sorry fi di teacher, yuh know. Well, mi send yuh go a school fi tek yuh book, and a dat yuh fi go a school go do. Yes, Daddy. Alright, mi nuh waan keep up yuh time. Have a good day, yeah, yeah? Same to yuh. And lef some a yuh lunch fi mi, Daddy. Come back here so. Come back here so. A so yuh a go go out and not even give mi a hug, not even a kiss pon mi jaw. A so yuh a go go out? A so mi grow yuh? Oh, Daddy. Love yuh, Daddy. Love yuh too. And mek sure yuh pray before yuh leave out a di house. Mi always do dat. Alright, thank yuh, Daddy. Later. Yes. Jeremiah? Jeremiah? Yes, my wife. Honey, yuh don't wake up as yet. Wake up, man. Let mi give yuh yuh glasses. Yuh missing out on everything dat happen dis morning. Like what, my wife? What happen? Yuh know dat Errol was coming out a di yard wid him shirt out a him pants and telling mi dat is so dem wear it nowadays? What yuh saying to mi? So Errol gone already? Yes, him gone. He seh he came to see yuh, but yuh were sleeping. He wanted money, so I take out some of di money out a di pardner money and give to him so he can go. I have to push him shirt inna him pants, yuh know. So Errol turn bugu yaga bwoy now? Yes, and not dat alone. Yuh know dat Errol tell mi dat him and Petra is good friend. He's not going to bring any umbrella because Petra gwaan carry umbrella fi him and him. What yuh seh? So him and Janelle pickney start lick head? Yes! After she seh, a yuh kill her mother? Lord have mercy, that's what I was saying to di bwoy. Yuh hear what di bwoy come seh to mi? Arguing wid mi out there, yuh know, and telling mi. Why yuh never call mi, mi wife, and tell him to stay right there? I didn't want to wake you. I said, when you wake up, I will let you know what him doing. And he arguing wid mi, telling mi about they are friends and nothing is wrong with them, and I must stop saying that about them. When him come home, I gwaan put him under heavy manners, because if yuh cyaan rule him, mek him try dat wid mi and him see what tek place in dis house. But can you imagine? We raise di bwoy and this is how he wants to talk to us? Dat is how dem teenager yah stay nowadays. Dem have no manners. If yuh don't put dem under heavy manners, dem go overboard. Yes, and dem will beat us out of our own place, yuh know. Tell him try dat wid mi. Sorry, honey. Yuh know dat Miss Alice nuh easy at all. Miss Alice call mi early dis morning, telling mi dat she want her pardner money. Yuh forget it. Yuh forget it, mi wife. I tell yuh, don't go in dat pardner. Because dat woman run down money, I tell yuh dat. And when it come on to our jaw, we cannot get it. I tell yuh not to go in it. But honey, we are friends and she tell mi about it. I said, alright, let mi just go in there because she ask mi. Friends, when it come on to money, nobody and nobody is not friends. Suppose it Money is the root of all evil. Yuh see what money do? Is the lover of money, honey. Well, it don't matter. It's when yuh love it too much. We are Jamaican, we say anything. It's the root of all evil. Yuh see how money mek people and people nuh have no friend and money mek people dead? It's true, baby, but I never expect for her to call mi early in di morning. Then when I said, Miss Alice, is really di pardner money yuh call mi so early for? Yuh hear what she said to mi? It's not di pardner money. I was just checking up on you to see how you were doing. She switch her mouth pon mi. Mi nuh like dem something deh, yuh know. I don't like those things. But mi wife, as I said before, yuh should get it. Because I tell yuh not to go in any pardner. Yuh save di money under di mattress. Same as how yuh a go get pardner draw, if yuh save di one one cocoa dem under di mattress, dem still a go add up to weh yuh a get draw. It is true, honey. Any pardner mek mi and yuh inna it. Now yuh and people. That is true. Because yuh know we don't get along wid people very well. That's why di two of us stick together. That is true, honey. Well, now I have learned my lesson. And as soon as I get my draw and it finish, I nah go inna it no more, because I am not going to take these insults from people. That's the reason why we stay by ourselves. It's people always try fi push up demself wid us, yuh know. And dem see seh we not into dem. Because we nah do dem anything and dem try so hard to try to hurt us in every way. So Peter bring back di one cutlass dis morning? Yes, honey. He bring back di cutlass. Oh. Because when mi done, I'm going down to di ground, yuh know. Okay, honey. See if I can plant two more yam head. Because yuh know it's soon di season and we can sell a likkle yam. Yes, okay, honey. So what you want us to do now? You want me to come with you, or you don't want me this morning with you? Well, yuh nuh have to come, mi wife, because mi nuh think yuh can manage dat dis morning. After all a di stress. But Errol I don't expect dat from Errol fi him a go a school without shirt inna him pants. Where him ever see wi grow up pickney like dat? And wi nuh, none a our pickney dem weh wi grow nuh come out to be like dat. Why him start lick head wid people now and start a follow di trend? And that's what I'm saying, because when yuh go out on the street and yuh see di young pickney dem in the morning going to school, very uniform. Some a dem uniform, while some a dem have in ears ring, some a dem have pants down a bottom. And all a dat at a school, I don't know what type a mother and father let dem. A matter of fact, I'm not going to even say that, because sometimes dem dress so good at home, as dem come out a di door, dem when nobody cyaan see dem, dem drop in ears ring. Sometimes yuh see dem a walk pon di road, dem push in ears ring inna ears. Not only that, honey, yuh ever hear di boombox weh dem a listen to going to school? But why di mother and father buy dat for dem? Fi go a school, and dem have one plug too as well. So if dem don't have di boombox boogie yaga song playing, dem have a plug that dem plug in di ears. I don't know what dem call it, where it don't have any string. Something like dem call it mussi bud. Some bud. I don't know, yuh know. Some bird or some bud. And dem jam it in dem ears and yuh only see dem rocking. And but dat cannot be good, yuh know, mi wife, because dem cannot go cross di road and through dem have in di bud in dem ears, car come and lick dem down. And dem don't see that, hear or see that the car was blowing, because nowadays, if yuh recognize, when people is on their phone, some car will be coming even though they're taking their time and blowing dem and they don't hear, yuh know, because they are so addicted to their phone that they don't hear the car. Lord help these young people. And dem a di generation now, yuh know, mi wife, so yuh can imagine what di world is going to come to. I don't want to see it, my honey. I don't want to see it. Some a dem in di bus and di eye weh dem give yuh in di bus, yuh waan run. You cannot brush them. Moreover, can you drive with them? You cannot drive with these children. If you hear what coming out of dem mouth, you woulda drop down in di bus. I am not going to drive with none of them. If Errol ever come and start behave dat way, wi nuh done wid him. Yuh hear weh mi seh? I know you will skin him up. Skin him alive, honey, because he's getting out of hand, and I couldn't believe that Errol was really arguing with me over Petra. I said yuh shoulda wake mi up, man, and mek I give him something to go to school. And when him come home dis evening, I a go give him another warning about dat girl Petra. Because di mother convince her yuh kill her mother. And she will hurt him. Of course. Yuh cyaan catch Kwaku, yuh catch a shot. That is how life is running now, honey. And poor him blind and him cyaan see nothing because him so young. Yes. Huh? And him shoulda more advanced than wi. See seh a set dem waan set him up, eh? He don't see that because he said he live so nice. So he walk away. Probably di girl nuh even know what tek place because di mother dem nah go discuss nothing wid pickney because yuh know pickney and pickney a friend dem wi chat. That's true, honey. So probably di girl is very harmless. But it is in the bloodline. That is it, honey. You cannot, when you see that somebody is evil in the family and they have pickney, yuh nuh haffi ask no question, honey. Yuh nuh have to ask any question if di pickney dem deh come so too. Wife, wi just have to put a stop into this. Wi have to bend that tree before it get out of control, right? Yes, honey, we will do that. And wi know that him can change. Him just want to be tight. Him want somebody like mi to talk to him. Sometimes dem don't want a lady to talk to dem, yuh know. That is true. Dem need a man to talk to dem and shape dem. Yes. So dem know what to stand for. That is true, my husband. And I know you're going to do a good job on that. All right? So what yuh going to do? Yuh gonna make breakfast fi mi before I go down di ground? Yes, honey, I'm going to do that. All right? So you go get ready to put your things dem together, like your tools and all of that. You hear? I go brush mi teeth. Yes. All right. That bwoy Errol. Errol! Yuh know seh a go weh, mi just did a go weh do. No, when yuh go lef mi so, why yuh never come down a yard come call mi? But look, from when wi mek arrangement seh wi a reach a school early so wi can go pon di ride dem and yuh hitch up a yuh yard. Yes, because mi went deh do something. Yuh nuh know seh mi haffi do something before mi go a school. Hold this, yuh too impatient. Oh, yuh drape up so? Grandma drape mi up seh a so mi must go a school. Grandma drape up yuh up deh so deh. Oh God. Draw down yuh clothes. Yuh mek yuh grandma turn yuh inna idiot. No, why yuh draw it down? What if she come up a school and see mi draw it down? But it don't look good. Yuh nuh see seh it a split yuh deh so? Dat mek yuh grandmother turn yuh inna old man. Cho. Yuh go like a yuh nah no sense, yuh nuh see seh everybody tek yuh seh yuh a nerd. How much money yuh get fi go a school? Mi soon tell yuh how much. Mi have sitten fi yuh. Yeah, two biscuit, one fi yuh and one fi mi. Thank you, yeah? Nuh bother eat it now, eat it fi yuh lunch. Yuh do yuh homework? Yeah, mi do mi homework. Yuh nuh do yourn? How mi fi do it and mi nah no book? Mi parents dem nuh buy mi no book. Yuh can lend mi a book? So mi will tell di teacher seh thank yuh, yeah? Mi will carry back safe and sound. Nuh worry bout it. Mek sure yuh nuh tear it, yuh know, cause grandma seh mi nuh fi keep no company wid yuh, so if yuh tear mi book, mi a go get beaten. Weh yuh grandmother seh so fah? Mi know, she seh mi nuh fi keep no company wid yuh. A mek it be di first and di last mi keep company wid yuh. So she nuh know seh mi and yuh a friend? A good, good friend? Yeah, but she seh yuh mother evil. Nuh bother pay her no mind. A lie, a lie yuh grandma deh tell. She just nuh like mi because mi nuh care if yuh grandma nuh like mi. How much money dem gi yuh? $4,000. How much yuh get? $2,000 she gi mi. Alright, mi will gi yuh $1,000 so we even, yuh hear? Tek dat deh. And a how yuh look so? A how yuh look so drape up? Dis one mi a come out. True mi never put mi shirt inna mi pants, grandma drape mi up. Put it down deh so deh. Grandma, why yuh mek yuh grandma drape up yuh so fah, bwoy? Yuh idiot. Yuh nuh see seh everybody tek yuh fi nerd? See yuh door buss up deh so deh. Oh God. What? Yuh cyaan tek yuhself turn idiot, eh? So why grandma seh yuh mother evil and your mother mother evil? And mi nuh see dat inna yuh. She seh mi mother mother evil and she evil too. No, nuh bother pay dem no mind, cause mi nuh know of dat. Mi thief out likkle score inna dis yah fi mi and yuh eat before we go a school. It taste good, nuh true? Yeah. So, a wah? So a which ride we a go pon first today? Mi nuh know, any one a dem nuh have whole heap a somebody, and moreover, we can go pon di expensive one, any amount a money dem charge. We have di money. A likkle more before mi put up it fi we later. But mi nuh like weh yuh seh yuh grandma seh, yuh know. Yuh believe yuh grandmother? No, because only ting yuh show mi a love, mi nuh believe her. That's all I have to show you. So come mek we go now before we late. Weh yuh deh rush so fah? Mi nuh waan late. We nah go late, man. Mi a brush it offa yuh mouth and sitten. Turn round, mek mi see how yuh look. Turn round. Watch ya. Yuh nuh see di sitten a split yuh deh, yuh bottom? Oh gosh. No, sir. I hope yuh galang like yuh have sense di fun day, yuh know. And nuh bother galang like yuh nah no sense and anybody boss yuh up, yuh just deal wid dem case, yuh hear? Yeah. Mi look good? Gi mi a hand now, yeah, yuh alright. Oh, come to think of it, after mi nuh call Great Father from morning. Oh, mi forget fi do dat. No, sir, mi haffi call him right away. Mi cyaan believe seh mi nuh call him, man. Hello. Hi, Great Father, how yuh doing? Yuh know who a chat to yuh? Same one. Mi same one. Bwoy, yuh just know mi voice, eh? Yes, so yuh know wah mi a call yuh bout? Mi nuh see nothing deh happen, mi nuh hear mi daughter come home come tell mi nothing. Wah yuh seh, because it's just a pencil, so it just give him a minor headache? Yes, man, mi remind her fi get di book. Yes, and mi tell her nuh leave it dis evening. So as soon as she come in dis evening wid it, I'll come and visit yuh. Mi know she wi collect di book from him, man. No, but, Great Father, mi know wah yuh can do fi mi, yuh know. Yuh know seh mi know yuh like dat. Because mi just know seh Yuh nah tell no lie when yuh tell mi seh a him grandma deal wid mi mother case, mek mi mother nuh deh yah now. So anything mi fi do fi drag down back fi dem family, mi a go do it. Yuh see how mi mek my likkle gyal keep friend wid him grandson? If dem think a so so so, a dat dem fi know. Great father, mi a go come as soon as possible. Mi tell her fi come home early this evening, so mi will see her as soon as possible. Yuh hear? Remember fi fix up something nice fi mi, yuh know. 'Cause mi want as yuh get di book, man, di thing work. Yuh never let mi down and yuh never disappoint mi, man. Thank you so much. I am so grateful for you, yuh know. No worry yuhself. Mi plan fi carry some fruit for yuh as well. Yuh want mi buy a few things at di supermarket? No problem, just send mi di text. Alright. I'll see you later. Alright? Alright. Lord have mercy. Bwoy, mi a tell yuh seh mi can really rely pon Great Father. Mi a tell yuh, him never disappoint mi. Mi a haffi get rid a dat bwoy deh. Since as a di grandmother likkle idol. A Ethic alongside Sister Petra. Di journey might long, but fi yuh mi will wait. Mi will bear your disgrace and humiliate. Nuff give up on Christ, to dem losing faith. Mi stand firm and just a cruising straight. When di trumpet sound, mi be di first at di gate. Wid di lantern light, sweet home celebrate. Goodbye world, no more trouble, no pain. Inject mi, Lord, straight in my vein. Tingle the fire in me, Lord Jesus. Tingle the fire in my heart and soul. Holy Ghost, Holy Ghost, take over. Give me a new heart and make over. Hey, tingle the fire in me, Lord Jesus. Tingle the fire in my heart and soul. Holy Ghost, Holy Ghost, take over. Give me a new heart and make over. Yeah. What it profit a man fi gain di world and lose him soul? No repentance in di grave, a just worm through your bone. Mi a praise my Lord and a use my tone. Oh Lord, you are worthy to be praised. Mi nah give up, 'cause mi know di journey soon over. Mi stand firm fi mi Lord like any soldier. Michael and Gabriel take charge.